Aql-iken s yiman-nwen. Ur k-ttfecciɣ, asteɛfu-awen-d kbir. Aql-i awen-d-heddreɣ, amek i tettilim, ur ken-yuɣ wara? Labas, ça va? Acuɣer Walkman-nni n zik, ma commencer tettfakkan les piles? Ad yettɣenni Lani Rabaḥ. Ya ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ ad d-bdereɣ isem-im. Ma nniɣ-awen fsiɣ, fsiɣ. Nniɣ-as i yuma, ur nettruḥu ar lebḥer, ur nettruḥu ar la piscine, ur necba lɛibad. Nettwali kan akk i Facebook lɣaci yettḥewwisen, ṛwan teḥwas. Maca awen-iniɣ bṣaḥetkum ɣef yiman-nwen, profitit. Yiwen ubrid kan ara nɛic. Ha-t-aya. Ma d nekkini ad ɛummeɣ daxel n tbasant n waman n plastik yerna rouge. Nniɣ-as i yuma maɛlic, rju kan ad zewǧeɣ. Ad aɣeɣ akkagi ciṭuḥ n wergaz akk iḥemmlen akk teḥwas am nekkini. Nniɣ-as, ma nniɣ-am ur ttnejmaɛeɣ ara, ur ttnejmaɛeɣ ara. Ad récupériɣ akk ayen iɛeddan. Ur ttaǧǧaɣ lebḥer-iw, ur ttaǧǧaɣ. Ncallah. Ma ur tufiɣ ara diɣ ḥabes. Ay, xaṭi tuffɣa, xaṭi llebsa, xaṭi lxedma, xaṭi. Ur zmireɣ, ad ḥemmleɣ ad ɛiceɣ. Ih, ulac akk, ur netteffeɣ, ula deg uxxam, ulac niɣ aklimatizur, niɣ aventilatur. Is niɣ a yuma yenɣa-yi uzɣal, ad d-nruḥ sired udem-iw akked ṭṭraf-im amek s uzɣal. Tagi dɣa ddunit. Kuk, kuk. Acu ara wen-iniɣ? Ncallah ad iɛeddi salamat unebdu-agi. L'essentiel ur tettili ara tmes, ur ttruɣun ara lɛibad, ur ttmettaten ara am l'année passée, d ayagi kan. Wama deg lḥamu-agi ad tt-nsipurti, kullec ad iɛeddi. Akka ay imelḥan-iw, seqsaɣ-d kan akka fell-awen, ur d-xdimeɣ ara la vidéo waḥed 3 jours ayagi neɣ 4 jours. Azekka ncallah normalement ad d-xedmeɣ la vidéo. Voilà, ttḥadaret iman-nwen aṭas aṭas, ḥemmleɣ-ken aṭas aṭas. Bye bye. Bye bye, bye bye. Rju ad kupiɣ.